Ah, quel travail-temps. Mais dans sa couche, il est plus sexy. Regardez dans la cabane, les situations se compliquent. Regardez dans la cabane, c'est dans sa face historique. Regardez dans la cabane, c'est ce qu'il y a au duel public. Regardez dans la cabane, oh, méchant Philippe. Mais il y a pas de voir là-dessus. Ah, pas d'hier. My mother told me someday I will buy galley with good oars, stay to distant shores, stand up on the prow. Noble bark I steer, steady.